Welkom bij een nieuwe aflevering voor je eigen programma Gongo Saboto. Je kiest de laatste informatie, de laatste update aan Sana. En let je even sabi na meestal met een gast in je studio en ook tot die met een zo anga Massa Valentino Nasa. Let je even sabi na Massa Nasa a verschillende pet abi aja double fris en tide adea zo anyone ta hoedanigheid atapoya zo ik wang voor de tanga wokomang voor Zurich Corps. Massa Valentino, welkom in jouw programma tide. Faigo. Aigo shitishu changa mi. Ja, no? Ja. Van je vier jaar je programma Baka. Mijn vinden heel mooi, want die zei dat Gongo Saboto. Die ben Gongo Saboto. Ik kom tegen die Asana Kolok Saido. En je staat die Asana Kolok je Saido. Juist. Voor de laatste informatie, alleen die zo in de. Die tampo ja zo ik wang voor de tanga wokomang voor Zurich Corps. Dus jullie waren mooi trui, doing good, sa dat. Doe wat u aan taki doe letterlijk vertalen in Engels dat want taki do boom nee skif ja zo en met de ja zo today en verband aan good deeds day goede daden dag voor taki do boom day die moet doen a day eigenlijk die a hier gewoon tapu moest dan bij daar denk ik taki ik kooi daar kom maar basis voor jou qua gewoon tapu voor zij jou dat gewoon tapu al voor libi bang als even do boom jou zeg. Oké, en zo to day a day ja zo de. Adi ja zo even dat op 15 april. 15 april, daar na internationale Good Deeds Day. Oké. Dus itaki hier gewoon tapu via dia so olanga kutaki adia so ibastakaba. Adi ja zo adi een aantal jaren maar geef precies aan om een olanga de, maar internationale die ja zo adi zo taki na Israël de bigange. De beginnen, de stellen vast dat je Good Deeds Day, goede dadendag, ik ga dat op 15 april. En van Israël uit, de doel dat je de wan bereiken hier gewoon tapu. Hier gewoon tapu voor bereiking, dat in het meke-netwerk. Als je ziet het meke-netwerk, de doen naar Caribisch gebied. En in het Caribisch gebied, dat is dat je naar Yali als naar Fossi die International Good Deeds Day op de Caribisch gebied. En je want to konde voor Caribisch gebied die eraan gebonden. Voor mij go vaak en dan is dat ik over Zurich Corps. Zurich Corps is een vrijwillige organisatie. En adjeni sana en zo zei je Zurich Corps de en wan regio wan Caribisch organisatie. En dat is voor de vrijwilliger. Caribische organisatie voor de vrijwilligers, dat is naar CVX. Oké, dus CVX, na kutaki Amama voor Zurich Corps. Ja, Amama voor Zurich Corps en ja Caribisch gebied. En samen taki CVX. CVX want taki Caribbean Volunteers Exchange. Dat na Caribisch vrijwilliger organisatie en een organisatie ja zo. Zurich Corps Jenny en wat totaal konde en de teka initiatief voor de activiteiten in verband aan Good Deeds Day. Olanga organisatie als we bestaan CVX. CVX, geeft aan precies Olanga, maar sinds vorig jaar dat ongeveer Zurich zo bij teke party aan Jamaica aan bijeenkomst voor CVX. Dat vanaf attende hoe ik teke party, dus komt dat Zurich teke party wanneer langa kaba en de CVX. Eenmaal weet ik over Zurich Corps, de samen zijn we dat Zurich Corps na een vrijwilligersorganisatie. Ik weet jij qua fysica bataki, dus de samen naar kiezen money. De projecten, de numea projecten, maar unai paiding. Ano jij nu een prikere ting, van Sunday go save want de laatste tijd, vaak wanneer dai tapu een prikere kasidamis, maar denk ik sama je wanneer doe woko gratis. Isi ya bi wanta si tapu asanide. Taki ujai prikere ting en samana wani du woko gratis. Ma wasana man. En if it poti se vi ya tide na pes bi sana da istaki any a prikere situatie van konde ya so no. Dan mi denki Zurich Corps anga a vrijwilliger woko voor de wako de heel belangrijk zijn. Hoe je pisana hoe komt het uit dat DPD, hoe komt het uit dat crisis, hoe komt het uit dat precaire situatie. Bika
eke vrijwilliger en puis ya luku na moni mai go fan takimiati egogi a on to kale pa konde Okay. ko moto enya konde a konde ko moto enya situation da isa duo ko be na sonde de pai pes taki bakade ja konde o dai ta papa spam dai baka isa nya fien ya so so evi taki los swapis de yabi ouches samadi gwanga penshu kama de ya uma bepaalde deskundigheid en asama jawsu agwanga pension na iwo ko pabe de mo asidonga ala koni da eke vrijwillige organisatie de sama de se we benaderd Okay. Voor draag de kennis, voor de go verder. Want zo voor de tanga ite. Isabi. En dat is dat ik vrijwillige organisatie dat we hebben. Dat samen van nodig. En we nader ding dat ik de kakiti aan projecten per we hebben nodig. Okay. Yes, dus we hebben dat gestudeerd naar verschillende projecten die voeren en voor nono in april dan den ogen en bezig aan Good Deeds Day. Ja. Itaki ayalia so Caribbees gebied odumi sana odumi fa ofi adeya so ani sana. Dat is wel een mooi verhaal. Bakadi den Caribbees gebied odumi. Bakadi den kon je in ja Caribbees gebied Jamaica ja bij ni Saint Lucia, ja bij Bahamas. Ja bij Trinidad en Tobago, ja bij Haiti en Asana. Dat is dat de konde ja zo de kon aan de bedenken een thema. En het thema na plan for peace. Plan for peace. Ja, pandi anga vrede. Pali vrede. Ja. Okay. En aan de hand van het thema, dat is dat ook plan to activiteiten. En dat is een wat agrarisch gerelateerd activiteit en wat vrede gerelateerd activiteit. En dat is gebied voor agrarisch na pandi sani. En ape is taki ugwasiko pe is taki weinig bonde. Is taki weinig bonde pe pauze bonde de gide picking voor de go jaundo voor de sudondo dat de nyawa bere voor de ding de strook. Je stak de onder a gebouw sevi en ape sevi sabi ape ya een bepaalde hectare. Maar ongestuurde korps aan ade ja zo op teke initiatief voor pandi schaduwbomen aan de sukode. En ook is het toekomst dat na email 4 aan de Milo Noordpoolweg aan Milo Zode. Dat we pandi schaduwbomen aan de sukode zodat we zien eigenlijk de pikken al maken niet veel maar die voor jullie dat is dat geniet voor de boyaso de kan maken gebruik van schaduw voor de boyaso. Ja. En dat pak gebied voor vrede. Ja. Dat ongestuurde korps je zei dat de laatste tijd heb picking, je hebt een leerkracht heeft een picking, zo deze ouders zeggen kijk wij niet en als dat nou een mooie versie. En bakarat je picking je filmen met camera, potja Facebook en plaats voor ding dat kan je zeggen hoe je voor voorkomt descende. Dat denk ik dat je oké abon, en als dat je zo nieuw plan dat je een bepaalde sessie de siko voor de leerkrachten aan de pikitaki voor de soortusania zo me kende de oppo aan de aan de sebitu bika ya biso leerkrachten pikitaki me leerkracht posse mude isabi de pikina di shanga dati de muye ma de mu compare staki de leerkrachten aan de pikim taki da es fatawa ishasani yesifa yu ishasani da we taki kona losu dati we have one activiteit pe wo fa de kai we do one challenge en a challenge dat na Facebook we roepen studenten op de sana maar op voor me een video pe de doen een boonsan pe voor een goede daad. Ik weet dat je eerder in je associatie radio kan dat bijvoorbeeld is die buurvrouw de doet van de nieuwe Sudan of is dat kina die de me doen mij goede amuya zo na amufu Good Deeds Day. Dat je goeie teke adoptief voor buurvrouw, je gaat potje participatie en je video, je legt een potje, je post op Facebook, je tekst stuurt op zijn Good Deeds Day en als je maar more voor like, ik is sowieso een Good Deeds Day award en dat de internationaal, de erkennen internationaal. Ik kan je een simpel voorbeeld toe kan lezen one swear for that start. Dat je niet naar kijkt, je maar zo one bene, bij one bene je legt hem vast, je camera, je post op Facebook, je tekst stuurt op zijn. En als je maar more voor live, je kiest een Good Deeds Award. Dus
Ada chape anga akabitu akrari sepi o donner wanto planches dus buluntu sali de internata nee buluntu a internata voor de panja de tuin pe sepi a internat de de fa bij buluntu mo ka ya de egi tuin en de fa de kai de oaks. Oké, dus a challenge na doan filming op je Facebook, dus dan gaan we de meeste likes dat ik kan kiezen one award. Ja, dat ik kiezen one award. Maar nou, mi sabi de gaan samen dat ik tegen de boom, na meke sama sabi, anders eigenlijk, weet je wat, dat is dat ik toch, if je doan boom sani, sama na fu sabi. Maar anga fasi anga challenge voor ayers ageke juist we stimuleren voor isoi taki isoi gonda pusana bondedo. Dat je toch dat san sai taki klopt en mamie taki wasan taki do boom da ekibien anga fasi de ya isoi ta wan taki an do boom to en epi sa taki e do banga hiati isa soi sa wan soi gonda po de taki fa verbeterd de wereld beginnen bij jezelf. En ik denk dat je die begint en we verbeteren je toekomst. Ik denk een voorbeeld dat je contact. En ik denk dat je theo doen abos op Facebook of page je contact en hoe contact zet. Dat is dat je de moet doen voor jou om op te contact. Oké. Dus eigenlijk als na eerste jali die sanang odumi anga good deeds day. De projecten je sama sa Valentino taki de san sa jo voor uitganisana jo gua verschillende siko gopandi bom zodat bakawan to yali den siko pikin ka geniet voor de bojaar so verder jo doneer goluntu plantjes naar verschillende internaten zodat kotaki de kasete wan pikin go voor de internaat ook to abi asef a good deed challenge pe je doan bunsani of je doan ta sama wan bu je filming en je potja Facebook de sama de meeste likes dat die kan kiezen wan good deed award en ook toe je weet dat je was aan voor de leerkrachten aan de psychologie. Ja, dat je veel op de voor de takken aan de zeven ke de si fa de sisani apart. Onde associação VNPS? Associação VNPS, dat na sempre après la milo nord pour la de zeven o bandi de bonape en zelf op wat extra activiteiten bij dat voor kimasie kom. Samen naar de picking. Oké, interessant. Goed dat je voor associatie e van je naar jongeren, je ook voor een jongeren. Denk je een probleem dat ze even dat je no leer psychopie fetch aan leerkracht of psychopie feti matawa na ego juist de film. Waarom zal het liggen? Dat je de jongeren voor tegenwoordig zo weer gedragen. Asani abi verschillende aspecten per karton. Ik had aquí bijvoorbeeld naar opvoeding. Let je samen aan. En gaan afwassen aan je profession CV. Kan je profession dat je vrouw maar ik een bepaalde sama. If you want jou een verstand houden aan sama. Je moet zaken gaan naar sama na positie. Wat er ontwikkelen zou aan je vrouw hebben, wat leerling na hebben. Dus je ziet dan heel anders. Alle teken de taki. Ik heb mijn fam de aso, mijn guasiko, mijn kaba. En tidede te me luku solisi, te me luku fantaki. Luku sa de siko piki de miti. Bina ye shala de sansa ibe do. Ma moment di be jape, ya be sap taki be do ansan be na ko taki jabo asama. Dus je zegt dat je maar amape asam apiki de first taki na awan boat ana do an bunsani. Maar moment di be jape, tu sais bino be staki abe do an bunsani. Dus afa sifa fu benader. Wan leerling dat je aan goede sanka bij biki in benaderen aan leerling ik aan leerling no sabi sai do fuchayen ko na pes maar ik benaderen ik asabi sai do dat na per problemen biki ga en soms je bent tot dat na opvoeding van huis uit ai biki en tot dat over opvoeding van huis uit ai biki ka biki maar en ni wa yali et puis le point wa leerling en wa leerkracht et de mola nganga de sebi bina leerling chagwa usu na sibe sibi opo meke isora ka sibi baka ko na ye pro baka bina de sibi usu mo
foro. Okay. Dan de jats ko ang alert ka dat make alert dat yung sabi posisi fayo banada no alert ne banada ren ang aden kya sabi side ma you sabi side do and ye probeer fu pochi ko an pes da mi denk dat as a back heel anders uit. Okay. Nou, is even hier Valentino de assortide informant aan Good Deeds Day. Tot slot, zijde a belangrijk voor wie ik en die bisama voor we de boom gitawa. Zijde a belangrijk die bisama voor de boom gitawa. Kasama be otakia ku se he jode ya. En ku ya bi wa mo pungo tapu. Na buye mudu ya ko idu ogi ku ya bi wa pungo tapu. En ala sama istri na wa bungo tapu. Am ku ya bi bungo tapu. Tubu. Saya bien, wani wa mo bungo tapu. Do boom, de bakando take muni egoïstisch na denki se wa ma denki de tawanto en tewe taki denki de tawang da una denki futti de wawa kuma denki de baka piki fu opto ja toch? Oké, nou tot slot tapu ege fasi imag roep de samen op voor de mee na Good Deed Challenge. Oké, ik heb hem takeka. Good Deed Days, eu falo tá por 15 April. Me bibi tá aqui sana, o estado este da o tem que ali de tá que uma day for do bu, o sa do bu. Ko olha de ide, ana muja de wa ma ko olha de ide aparta que na day for do bu. Do bu agon tá bu. En van hieruit, van het naam sa naam Suri Corps, naam Good Deed Days, naam CVX, internationale organisatie Suri Corps. Je roep de sanama in het bijzonder de studenten moet doen naar Good Deed Day Challenge. Je maakt een video, je verricht een goede daad, je doet een boos aan, je legt hem vast, je post op Facebook, je tekst Suri Corps zijn je aan Good Deed Day en a video aan hem voor like, ik kies een Good Deed Days Award en dat is de internationaal erkend. Dus me roepen op en eu put a video because me say o me ke movie. Okay, now thank you Valentino taki we kwa ya studio today for party a informatie aso. Before associate ook to be abi wantaki anga liula dikito fu Aleti Consultancy Bureau and Training and ko te kataki de. Well, me liula tamen na eenvoudig vrouw na nya sana konde. Zo'n keer van deze manier dat mina aan bus kon de vrouw. Oké. En Sanchai continue. Ja, aan deze taki mi begin aan consultancy. Na zo lange geleden, mi begin aan consultancy. En mi de bepaalde diensten aan. En dat mi koya zo voor kopaatje aan deze matide. Oké. En sana name voor een nieuw consultancy also. En na Aleti Consultancy, Training en Coaching. Oké. Aleti, zei de na je ge consultancy ane? Wel, din be kwam na denki voor begin aan consultancy, dan mi be si do denki van bio gane. Da som be kon miti anga bopalo sama dan be gide taki mi wan begin aan so ansane so mi odu. Nee, wan sama be tan taki so wan ya be o slecht. Nee, so mi kon denki, mi befenet ya ipine ma mi kon denki en mi kisa gya wayaso. Tale kisa ki Aleti. Omdat adesot taki, wan voor de hoofdactiviteit om na juridisch advies. Mi pemi wani ye pisa ma fu sabi fende den pasi ai ni akonde ya tele on bijanga wan sam de day for them. En Aleti wan taki, me badula nga Aleti, suku yuleti, suku a pasi fai mu waka. Want hoe lees je vooral de buskonde balang asafu. Staki de na sabi altijd de passie pe de mwakate de wan duan sang voor de. Dus anga Aleti mi an bemba do taki Aleti ayuleti fu fende yu passie ay nya konde nyawa.
Ja, mo go doen san dat maar ja die spijt veel. Ja. Oké, dus je pi de sama fu fende aleti passi o wa fafu wa ka precies se ka de sani fu den dat ina wa fu de sani sa a consultancy so a bedrijf so ook weer doen. Ja. Sa de ta sani die u mag verwacht voor a bedrijf so. En ke fane etaki wan fu den ta sani na training en fu coach sama aini de libi. Dus we go gi training ook toe. Trainen fu je pisa ma fa fu go om bijvoorbeeld aan het touwen. We denken training fu wan fu den training na ook toe dat ik van sama wani go solliciteer. Da fu lesi kan ele na isa fa fu ski ja bifi fu den. Want dai teo go solliciteer je wan ski ja bifi dat ik ja basi ja bifi ja kai direct. Ja. En fu skifi bifi dat je wan fu den sando go mo go gi sama training ook toe. Fa fu skifi bifi dat te wan skifi wan ta bifi bakala na fu go suku sama mo fu ye pi. Maar ook toe fu teo go na a sollicitatiegesprek. Fai moet chai se fisade san fai moet presenteren se fu den fa abasi de zodanig geïnteresseerd ai ni utaki akai yu fu taki ayun wani teke fu ko gi. Ja. Oké, en de training ja so na juwa wou gideng of yabita sama di ewo na consultancy ja so ook toe. So aan fu den training na mi go gi de matawang di aja mi vakgebied na ta sama go gi de mi go kan mi go wo ko sama of mi wo ko sama an ta sama. Want dan ala sanye sabi. Teo gi wan training awan sani di wan sama opaye moni fu kondo. Dan di wan bun sani da fiti taki wan sama di def ainya asande ne di a training de omdat en sabi mo bun famu sanga samu gi de amu den koni jamu gi de sama. Ja. Oké. Nou, dus nu I begin anga one consultancy. Kutaki isi want to fuka aini alibi makandi taki eigenlijk de sama bi disi fanolu jabi so fanolu en dus so leisha itanga and I bai wan jali de koli te fukaba dus dat na wan fude fukadi be chai confesse ya taki so leisi ya bai wan jali ya fustanse evi fasani wakate fukaba ikoye taki ta sama be de selia jali kita sama tu de kopui na jali dus ala de soto saya aleti consultancy wanidu mi begrijpen mo Jij begrijpt hem. Bika ik heb al sabi anya yal di pa sabi bijvoorbeeld asanya pa sa futa ki sama bay jali dat uiteindelijk of a jali anasa ma di bestselling abia jali. Pe ay consulte taki asama no man gia jali ama ko ken kwa ine tak bika nya bia wasa ndi na bia kan yu anta sama. kwete En so leishi asama isela jali gi makanya be you wan gamoni na jali tap en insha na wan gamoni if you sell wan jali wan gambala ngare sanya nya konde if you sell wan jali gi sama ama bin na wasio ne asama mu baya jada lata da mu pai fi sio wata paya pai fu baya jali en wan jali abun ko ko sabi dus fu bai wan en sabi ook tu takite bai wan jali bijvoorbeeld asama jo sela jali gi bepaalde voorzieningen aan moet tref aan kaba fosi yu bai en fu le shi den sa mi chama want sama de taki mi bai wan jali yo mano na wata na faya ma beta yu taki ju be bai jali abio se ka den sanya so ala den sanya na sandi mu se kana fesi en sama mu sabi dati en sabi fai mu controller den sanya ook tu ja oké. Daarna asefu ayuri disse, maar asefu de training, iluku taki eigenlijk soort one training de vanuru, so one training de vanuru. Zij de meke kiezen die de soort training ja zo. Well, den training die me kiezen gina san, die me zeg be abim vanuru, dus sami abe sabi ook toe, maar die me kon volg training. Isabi te takianga sama ye gwa pesi ye gwa wo ko ye michanga sama yanga de gitoli da kaneta sama ki so training o de yawa ko gofola da ye shita ki te do sania so da afuka di bia bina bi da ko wa if ye pass den sandi le litu ta wanti o go pa mali fu do sanda ye pass den to if ye pass den sandi le litu ai ni you libi da ye sta ki ba pa da fuka ye abi de mo ba pa da sa ye ko do frère be sani problème de mi se bia bi ko takenso sandi bia bi moita anga den ne mi taki amo sudah taki ta sama binasanya so oktu mate taki nga sama tu da ye bapado sa kanya anading ke wa mate ne taki no bigyan nga so san taki nga fu sama fu lesi
ben bij me studeer, dan me altijd me geïnteresseerd en sama me goed gesprekken aan sama. Dus dat thema de sama taki dat je de noten voor de sama. Dus dan ik taki oké, me kaart me skief want voor de noten op me taki oké, dus bepaalde zijn na sandi me zeg dat moeite niet en ta zijn na sandi me de lief voor sama taki de abi banotu. Kota kensa na PCD. Dan kota ki oké, dan mo bigi anga den trainen ja so. Oké, yo bigging anga den trainen ja so. Dat niet dat mo bigi anga den want. Te abi anga sani na, je dan fica baby ginta. Mi abi denk ai ni me de taki fu begin ja so en mi wani go do, mi wan sabi pe mi stop, maar mi wan go do. Dat mi sabi. Ja, dus later mi de een plan voor brei uit, mo training. Oké, nou heel interessant, mooi. Vooral van kodaki a mooi fusi, vooral van you know masama mi evoluku fini ma denki wa wi chaipi uma sama vooral na se fu buskonde chaipi buskonde uma sama ondernemer. Futake so uma sama jabi bedrijf, ma denki wa wi chaipi. Dus altijd na wat mooi sani, vooral no anga vader sani ewoko en ik go tapu de bezig aan vrouwen emancipatie. Ala de soort sande da ai mooi fusi te yemiti uma sama di effetti emeke muiti fu habien egi sani. Nasono. Oké, nou itaki wanneer begin aan de training, ik begin aan de training ja zo kaba. Na begin aan de training eten, maar gaandeweg, we begin aan consultancy voor ze dus apisi voor begeleid sama en gaandeweg no plan de training. Oké. Ja dus wat u aan datum en exact. Zo en go promote de training. Ja. Dus one training op dit moment op schema het na doe een datum voor een training in dit moment ja. Oké, hoe lang a consultancy ja zo bestakaba? Wel nou een pakje seli die om mijn lange en mi, maar voor die mi taki mi begin dan na 2 keer geleden. Oké. Ja. Oké, dat is een baby het. Een baby, want echt een baby die dingen wil weten. Oké, nou voor dat bedrijf die de na vooral als je van akonde daar na money akonde le check voor sa bijani een precaire situatie en alles aan na money ja wie vaste last wat stroom data zijn die moet bij fa ik denk je dekt de kosten want je sabi met een ondernemer en dat je begin altijd moeilijk because ja isai sabi ime hali klanten kom en de klanten no de na bigi ai tanga dus fa idenki dat je dek de kosten ja zo wel voor dekken de kosten dan me denk ik gonaat voor verzekering en proberen ik in na buurt ja de Guasco en apisi pelmi abiasa voor mina apisi rangulam weg na apisi atako voor Kastistraat. En ja, directe omgeving heb je, je kopieer staan in dus je kopieer ook toe, uitprinten, scannen. En daarnaast me doe verzekering, de maatschappij Self-Reliance en Assyria. Me doe wagi verzekering, eigenlijk me doe alle verzekering, maar sowieso deze mij moet verzekeren de wagi, omdat dat is de verplicht. Maar me wil focus met dat levensverzekering. Dus sowieso me doe autoverzekering. In niet sama kan verzekeren de wagi. Maar levensverzekering na wan sandu shitaki. Fu sama vooral we buskonde sama. Unai focus op dat levensverzekering. Zou je de wan belangrijk zijn voor verzekering? Terwijl levensverzekering na wan gan belangrijk zijn. Awan sandi mi se ka besabi. Dim de denki go na as e verzekering da be. Abe jij niet meer de fudu fu verzeker wagi. Maar die me go na bedrijf Assyria. Dat denki mi wan training. En a man die bij wat training, adanya a verzekering business ja zo 38 jaar likaba. Dan wan gansa maar die pata 60 jaar likaba. En a doe verzekering in hele belangen nooit ja doe aan taal. En dan maya zo e focus in dat levensverzekering. En tegen ook levensverzekering nou toto een gan belangrijk zijn. Omdat een keer van mijn idee doen ja, was sabi on de o sabi a de ko ya sabi geboortedatum sabi onde imameke maar de ook weer bakaya sabi en ook to abi verantwoordelijkheden me abi pikin bij voorbeeld if me wan san ko pasanga me tide
da kanem na no amonya bang en mi shima bon piki monya pe isabi soms ala we wani sparta mana ile ku fu sparta na fa de yu bigi woko tenki wa bisesta yani Yeah. we go sanye mi tudi wa be bari kan tabde en da we de hanu sa fu go wi spar money en da war dor amoni na iden ke wa be plan fu sparing da if wasan pasanga iti de ne ya bi wan farsi kane da farsi kane e dek de sande en isabi taki den piki fiu joli bi wa moy pisigo do ite. Okay. En ook toe, want levensverzekering ook toe, die hebben leeftijd, dus die hebben verschillende, maar aan die meer promoten, nee, met dat je ook aan no. Die hebben leeftijd voor 60 jaar. Dat voelen ze weer shit van deze man voor het chochoy kon. Die ook al hier bilang akaba dat hij kon doen een bepaalde leeftijd kaba die ziek ja mamo. Eigenlijk. Dat toch ja bifugo suku kan ne veshita wa suku an wakti woko of ta wa ja bifugo selisani en af van fasine taken so man sai passa omdat hij een bepaalde leeftijd kaba dat eigenlijk in rust. Dat FIB een levensverzekering. Dat je na voor de sanya bikadi tas if je woko bijvoorbeeld je kisi je pensioen. Maar voor sa masa bifa pensioen sanya woko. Bikadi yo kisi pensioen ana moni de be kisi ne yo kisi mo. Kweti ta. Da if you look your pension ayu AOV en hij zei den ganse maar voor den libi en ja de voor tide en dat make we she ook tot de feti voor vrienden money de actie verhoging de wanneer AOV moet verhogen maar aan je levensverzekering ik kan voorkom alle desania. Oh, dus ammonia hippie zodanig ja, dat omdat ja in haar voor kom in omdat we money die je spaart kan je vanaf die 30 jaar en je kiest winst niet dat ook omdat je maatschappij investeert aan money voor je dat aan je AOV aan je pensioen en sama je werken dat je meer denkt dat je abi van nodig van money die spaar ala de jali na pe voor je moet voor je gosuku ta verhoging ite want dat money oude wa mooi zijn. Oké, en voordat ik die mi wanneer begin aan mijn levensverzekering om mijn money mi spaar allemaal. Dat is afhankelijk van sayo maar mis omdat moet is wat ik begin te denken aan je levensverzekering dat amaya mamu am de ansani die man pai alamu en naarmate is het dat oké mi basi mi wan verhoging te de je pot wat ik sango bij wa do rai como ipi want a money die je investeert ko dat je 30 hi pai money ja ngai 60 jaar 30 jaar if je bio sparing want san bio pasanga ibio gone na taki de sama mo spar ye mo spar altijd mo spar maar kan die bij spaar 600 SRD wamu met de keer grof. Dat je takin oké, no spaar 300, data 300 me potje van levensverzekering. Maar kan die via mago heet nee takin me spaar 100 SRD wamu. Dat je potje 50 na je spaarrekening en na dat 50 je paien ke premie van levensverzekering. Oké. Ja. Nou, heel interessant. En ammonia zo, ik kan kiezen. Atei gani fosi of tussendoor kan niemand bij me wagi dat je gaat taki of al levensverzekering voor mensen vinden. Zo'n keer van tagi kaba, je ook kon abu een bepaalde leeftijd dat we abi no toe. Ja, maar we kon keer van de woord om als ik na je laten toe mo. Dat eigenlijk one levensverzekering ad bestem fius taki je sparing voor bij me wagi. Ade zo taki van no toe kon kai no ja zo. Nessa mafi kafe nyamunde fudu ansan and then if ya be picking of na you may be ye be ngamu money asa living money de godo of te ability to 60 man dat eigenlijk na doel te ability to 60 ya li pay na ma wo ko mon ke fai be wo ko dai sa me ke gebruik king fi by ma wagi dat I kan gebruik spaar money voor dat sam fu yonku sama na denki den gandi de I ka futi de we libi we wani gaan niet voor libi maar denki ook to you gandi de Atu mi hoop dat je dat sama also kom je dat je mi hoop mi de zeker dat je dat sama also de vind je informatie en de begrijp luku gona se fu a consultancy baka de training om een prijsklasse ook kan verwachten. 1000 als 5000 als die one consult dan zijn die precies. Voor de training mi nou go so far de trainer die mi serve verzorg dan mi be plan one training one tijdje terug mi be en na prijs din be actie na be 50 SRD dat be die one sollicitatie training die jong kusama. Maar if mina taki mu ko da den taki nabi ma if once man nabi do a 50 usa luku
Ja. Den ta training, maar denk ik dat jou go accident ga monya pe. If mi taki 100 SRI voor een training die je gebruikt voor de rest van je libi. Nee, maar permitteren, mi denk ik dat aangeraden voor je doen. Dus dat is naar de prijs 500. Oké. Nou, dus is even je tide op je studio Lilola Tamin en verhuis uit de jurist en een nono besluit aki hopo in EG consultancy. En voordat je dan meteen abe pogo to kwa je studio tide voor paja informatie ja zo. Gide sama di jauh su di gili fu kon na consultancy fu kote ke leli kote ke training. Ete wanesi pe akanto de en wat nummer de bere kamereki. Kantoor de na Rangulamweg, na tapu Kastistraat. Dus dat tapu voor Rangulamweg aan Kastistraat. Oké. En het telefoonnummer zal ik kan bereiken voorlopig naar 89 43 994. Oké, dus even hier tapau kufu Kastistraat aan Rangulamweg, da je vindt je kantoor voor amoy misiaso en anobu pe kan bereiken na 89 40 994. Angarisi da ukondo na akaba fu agongo saboto futide. Tewantari baka tanso moy.